Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Langpher Constituency Municipal Board ke Parlopon Sport Complex Asai Hemalong Friendship Club pen Jambili Literacy Foundation atuma hin pen ing dengkethom hirbang amai lapen Jambili Literacy Foundation Arnisia Parman Kapaudopon Muniratum kapathu penchodle kachepate kenangchi kali ilitum toklang anat penta kachepate ponangchi asonke hirjir ki hir anat pensitame ilitum chepate ponangchi aphan asatlang nong itame awarsai chepalong tunun Jangmi po achiklo niphai ke thom ningkan surihinira inkorapli asengkana parman Langpher Constituency Wolong Komaji Municipal Board Sport Complex Asai Hemalong Friendship Club Lapen Jambili Literacy Foundation a hinpen pater pipon along ing dengke thom here bang amai kachepate pon along kadokawe bang thongke priso ejang doji La solong kecheng sianong e tangka suripo lapen ke hokalo epak aduntu anong e tangka suri ke thom ke hokalo epak lapen ke thom angdeng tangka parokripo lapen ke hokalo epak kecheng sianong e kachepalong pon lake mirjeng kro wirwar den arong lapen hini anong e kachepalong dun akihai Bharat Hanse check R2 bahuni adorso wolong komaji lapen ke thomangdeng kachepa undun abang akihai long bamon rong phar arong kunduli rong hang hawar ke hat Karbi Anglong Laso hirbang amai judet pen puthot anti-drugs awareness ajai make along Langpher Constituency EM Madhuram Lekthi Karbi Anglong Autonomous Council Dipu aluhi amana pengpen chitong dun pen alangli lam the ke than pon ke Karbi Anglong jesimet owe kimia tumsi non ke drugs ke chophai aphiong nangbat bom asonsi theglong Athema Dimapur Dadle drugs ki jor lapukali Karbi Anglong ilitum along rita drugs ke jor aphai nangbat bom tahailo Lapen nang bad bom tanglo lahai abiha asai ke claim ke muslim akhai tumsi lahai asai langno nang choklem bomlo ilitum Karbi akhai ariso ejang akai na hoklap jipusi em Madhuram Lekthepen than pachini pon Lapen laso hirbang amai kachepati ponalong kachitongdun lake Central Committee dun Maipu Karbi Student Association KSA Mohaningti Wolong Komaji Municipal Board Chairman Hemsing Teron Jambili Literacy Foundation Kongchunbang On Teron Lapen Friendship Club Maipu Jirsong Teron Lapen Kongchunbang Rostom Teron Alangli Tumpensi Alhi Pachini Ponsi Maita Ing Samjin Pen Mai Pajut Ponlonglo Wolong Komaji pen Rensing Killing Report Karbi Anglong News Channel Wolong Komaji long Friendship Club kahin pen seperti people ingeng thom hirbang mai abang somai long telepon alwi aman pen changa teng ni ko ni garong pilo ni samudlo alang itu mata ka tipi gen hondo labang ke anti drug so awareness talaga masih alang itu objective long di pon long miki alam masih through education lahai pensili itu mo bangke la drugs kichu somar kono bangke ani chirui ke bandi phane kori pon ateo somar atung ke chale abe pin dengan ila drugs kichu somar kono di BA ke higher secondary metric ke pass lahai somar kono sta alang itu track adi Align ka prek long dun julo thelang to life busy tek te da ko selang to fan jong se life ka busy tek lo to dang te atunta kechelar je ja kong dula athe datte kangdang non kan hini ke thom lo kong da bolong komaji along stami kangdang kon Karbi Anglong ta viding wela sila hai hormu itum la non son la hai sai ke deng kon pen ke pathu na pen ke pachi hung kon pen si la hai somar to bane ka busy na ko Ati itu teklong lo UDC ke bang pirte alam si tan je Dimapur Nagaland alam hasi ke tan drugs ke chu ke paltu pina lah ke no alam lo ko ke Dimapur Nagaland alam si ke arju dong sanono bang ke ili tu methang hem thikup long silasan ili tu long nang le ko nonda bukulia long tu long komaji long red zone ado lo drugs kichu idea red zone bidat analo
polis atau minta selain ada itu tolong janjar pi selain semua apa uthor mane war ke ni kepak lang pon ji pulang ke langai chalo kapre kamar sai ke tumke kanche chok theng penta mimi tumke chok theng lo ta ala rahi ro ka hai tumang ke senless au semua orang sini selain tumana bang lanono son ketok ke lang na bang sampol ko dan kapre yang sit dolang pulang te bidi misalnya bidi hai itu Japon apa lah kita langsung lah biji po lah ya pakai ke mata dulu porcilong laso kutha chatoi bom lo lamet lam chong amai lo desmet jorok tok pen klem ke dam dun inkan tok sunet ke lo kana amai tin kar bilamet amai lo kunon la pen pe lamet lam chong amai lo sta me obi ni apai bang jum do sia kisung ridam budang deli tu jorok tok ka wi ko desmet ikiela lamet apang chung jom obi ni tum ki jumang ke kusmeli jum mathada जैसे ला जैसे में लोग थे गवे मी तो स्कूल कॉलेज ला पेन यूनिवर्सिटी लोग थे अवे मी तुम फान इकी कर बेला मला में चिंग होन नंजी चिंग होन के नंग सो ओला सो नियम बंग के थाप के नंग सो सिहाला सो के थाप थॉट जों से लितुम थेगलो पतन ते के बंग जियार नि बंग के लितुम मसा पाइ बंग सिला बंग सो लामेर लामचों अनिम के हंग कपा बाजे फन मंग के लितुम ओंग दोंग अपोर जे खान चिमो माइ दोनन कोपो नों सन हिर बांग माइ तपेन लामेर लामचों माइ सिला मे दोइक नंग कोपो अन पाटा इपिलाम चिंग होनई पोबि मी तो अनिम के थाबजे फन जाइमे का मक्का सिक न कोपो असो अफी मति के लितुम नोन सन आर मु बचितों बंग के बा के लो बसिन जों जों Karbilamet amai long ke lilita non mat ke arab kom sun bang kami karbilamet amai ten ke ha akrang mas kami karbila malamet lam chong fansi ke ten ke dam klem ikom non nilitum atu kimi ke denge non jong la sela se non puthon ni to bang komai dulu bodang ke karbilamet amai ten si kami ason son jai me ke deng ponji ason son karbila malamet kang kur ponji apan jai me ke deng pan se parai ponji pusini ke de dun nilitum si kami atiria lo mai fu tong chen bang tong han di dapat je pak aswa jai me ason son jai me ke deng selu video kasi ning kelo ke bang journey karbilamet amai ten si kami ason son jai me deng poni ji po BJP asumaratum apiapo kilangkrang ajok APHL sielong kadun rup Lakha ingkoi rapo nilip MSC constituency ke parlo upper tarapung lapen lower tarapung chilang petsi non APHL si pen kachetoidun MP candidate je ai katharaphan kapahai je phan pura jangmi po ni phai pli ningkan surihinira ingkoi raplir ni lower tarapung saitaro arongalong vote kerek amai pamanpong laso amai long APHL si hello longri lapen khaya phan kaching hon pu pen ajok BJP pen bangkresir kepatu BJP pen che OC je ai kathara phansi pahai dunji lapen hemprek aparman nang che song pivek ji pupena jo apia po che o kangsi APHL si aparti ke japon je ai kathara long nang che pa ogdu Labangso APHLC Mass Training Cum 6 Schedule Awareness Cheroktok Amayalong APHLC Dunmai Phu Akehai Rajesh Tiso Samson Tiron Law Secretary Lapen Ari Sang Ho Tumpen APHLC Mass Training Cum 6 Schedule Awareness Ajay Mek Along Mason Mi Epel Mai Pachunpo News Text Report Karbiang Long News Channel Kaya ka sa mga pangtang ng ma? Jaya ka sa sa piling ng ma? Say it shed of long live! Jaya ka sa MP Hayat Luma? Jaya ka sa MP Hayat Luma? Hello, darapung araratum jok bek nangji. Development asom long bek nangji lapen itu makemang kar in nai lah hello ang deng pi haroni rapli kab rapli en
lake 244A autonomous te rabang ile tum constitution ateng pen ile tum han bar sai nang iti labang itum chodeng nun break nang ji lapen labangso aron mate labangso hem break kupuson si chodeng nun populatang te tek serabang tufansi parliament long tum toy nai lasin non karbyang lo kapre ka party ban lang non kit utot ban kali elitum heglong lablo kapa party tin mana chomat elo kit chomat meke ephlc bhat chalo lasi rat atum non adhiu sai je sarjai kathar ke inut IAS officer IAS lotang te India angbong ke sakurian morengan ke kithe nai kang tu nai lo lake Prime Minister dum office along si dudun longpu ba dudun apuna chaki chokli mabang jong si klembo malang pulatang te lasi non alangli bangke aron atang akit he akibi anta kachini pangtak ni ben kit thek amunit alangli ki aposi itumakar inai jong si APHLC phane vote ki pipen pe haidum lokote 244A lake autonomous state van vekko 100% guarantee lo lapen itumakar inai dak itumalong rilong 6 schedule mate itum karbi lapen kapre tribal khai so tumsi ladak do unchoji lapen boreng dalong unchoji election kar jab lapen voter list long kaduk kabe lapen rong asar ajak kong kipang tang village council keseng kaduk kabe ta ing thim lim pen pachun pon dek tu pusi nili phanta birta pi akon nili law secretary ahin pentame aron natang ahin pentame nili tangtum khalpam acha sar ni ar jutla mane pini dadak nang tumla so program jai mega long la akabarti kapre la pasong kapre political party nang tumla chepa okdun do la pulma la si bang ko andon nang thanda pini ladak kongres pentado lapen ASDC pentado lapen BJP pentado la si pangrumpet doning ko ra ke thombak amoy 2% pan birta nang pilo lapen ladak nang join nun la si mip pikalam lo nili 2019 aningkan jok vek nei kilometer hokkep kali kilometer suri sita dam nangji pulote dam dekpo lapen pali dam vekko lahan lo APHLC apang sia kemang kar bilapen tribal atum jok nei laso posi nilitum pini halloween pensatame nilitum dak nang li nang koklo atima nilitum kar bi pulotang te iok igi itumi sibek lapen na hok ta ekorte lo na hok ta injir lo la hok ta pai iku lahan lo tum makemang makin si jok nei posi nilitum dak bang lapen ladak kupia posi bang nang kok ma alam te bang lahan lo lake 6 schedule iletum government of India pen iletum phan nang pichik pilo aron la inglong ak he tum ke jok jia phan labang so birta ke me nang than je phan si pini itum dak tang lo la pen labang so 6 schedule pen si tum longri long pat kadu ka bian na chirai ko munji non iletum ong dung atum che than lo ke be ke che tum along rilong nang bat olop alam si tum che than chot seta ko puson pen si la ke be ke che tum phan itum ladak pen ke tharle po itum kijut ke tum aron long lang nang ko ba kod along le tum che danji pusta kod atum itum hanang pukok di konat aron alolong se ke tok lapen angdeng pi angdeng su kona se ke tok pu itum ilitum hanagar jujati apot si ilitum aphan 6 schedule to the constitution of India angdeng pi ing koilong pulo tribal area mate lake inglong araratum ahawar ba along di pusi hada ke tok kasi jada sonta inglong arara phansi penong pilo lasi non abangke karbiang long abang non kithe giding ke cari tumbang la so sai bang claim tekide itum hen lo hem kulo posi constitution pen 6 schedule pen tumhan jakong nang pialu sada la so jakong bang chihar jak tekide la so posi non ilitum karbia tum jumbong lo tribal tum jumbong lo la so aki jum lapen labang so aki duk aki sung itum theklong si aki hai sar jai ka thar pen japon si APHLC asong bang parjap Daithor Mini Stadium Duabarguri Press Club and one day football match knockout kapatu kibipon. Patumi jangmi poni phai pli ningkan suri hinira inkora player ni lakha inkora trok Duabarguri MSC constituency angkang Daithor Mini Stadium along Duabarguri Press Club and one day football match kapatu kibipon. Labangso one day football match kapatu kibipon organizing pon President Robinson Kiling, Rangsina Be GS, Roelson Rongpi VP, Rajas Teron Assistant Secretary, Alangli Tumpensi Chapahempu Ponlo. Lapen Labangso one day football match kapatu kibipon panini ansi pachut ponlo. Labangso long team krehini andu kapatu pon.
labang song pongpen ke thek muchora team lake Rangsali Junior FC lapen Daithor FC adumsi final ke pathupon lo labang song pongpen Rangsali Junior FC adum thek muchora jo 2 goals pen chepa high bondet lo lapen ke dua parkuri press club one day football match knockout kapathupon along first prize anong e kirap nang kipidun inut biha klembang Mr. Denson Deron village ke kang adong pensi nang rapdun lo lapen second prize nang kirapdun abang phu Mahaldar Rajiv Sinar village Rangsali alang ni pensi nang chirapdun lapen referee Rahul Langni lapen lineman Eurowell B Matthew Hansi alang litum bangge thomadung si jari pon lapen labang so one day football match knockout kipi ponalo Karbi Anglo Autonomous Council Education EM Richard Tok Visitami nang chirapdun lapen ke kaprek atum sitami nang chirap nang chetotun rin dipensi mesen mi adpensi pachun ponlong news text report Karbi Anglo news Aprang se Karbi Anglo rat biarta kala radon tumpan semene lehin pen kadam project lo kadam pini litum duar bogri press club pen litum kedam tang dari Tom penilitum football patu ani sia paman punitum bipon lo same ani sia paman nilitum pajutun eda jok pini ni phai player ni aku nilitum patu sini final bang pini nilitum patu pon lo lapen final bang ta pini si nilitum patu pon lo samsi nilitum ke patu mesen penitum pajut pon long lo lapen nilitum ke patu pon long ye la dak duar bogri press club pen nilitum dak Daithor mini stadium long nilitum ke patu pon nang kok alam thekela helo ye duar bogri angkang along ke do non owe kimi osmara tum je kichu thap kijun thap lapen akeng no ason kirima tum do pick la se hala tum aphan neli tum aprang na thuke ponji aphan se neli tum kabor I ke do la se hala so aprang ke ponji aphan se neli tum la son khela pen neli tum bi ponte la sona hotsin neli tum hala osmara tum phan aprang rungpon unpu pusini tum chingki chingwai pen neli tum anisia phamani tum pathu bi pon lo la so ke pathu pon ki bi pon along ya ni tum duar bog press club pen ki bi pon along la da nang ke cherabdun na tum do pick neli tum along an cherabdun la ke just match da DLSA la ke dak Daithor Ministry du malong de kelang charia tum lo lapen same dak referee sum same do Rahul Langne lapen Matthew Hanse lapen Rower B lapen Rower B alang ni tum same ni tum afan misen ben dak anisia parman ke patu along alang ni tum same referee da kelang charia along same alang ni tum nan chiram thek bot same ni tum hin pen churulo sanjak thak sin ni tum afan je duar bogri press club pen ke bipon along ye nong is same nang ke pajir and donation mate nang ki pidun abang do la ke nili tuma fan first fry anong e ni tuma phanang ki pidun abang phula ke tension tiron alang li si ni tuma fan first fry anong e bang ke alang li sin alang hi pensin ni tuma phanang pidun do asan dak taxi second prize abang ke la ke Rajiv Singh na la ke dak Rangsali asolo alang li sinil tuma fan second prize abang ke nang din igla asam dak taxi nil tum duar bogri press club apha ningkang sampen nil tum duar bogri press club atum apha jersey sidame songja teran alang le social worker lo alang le sin nil tum apha jersey sidame nang people lo la son dak taxi nil tum apha black kethe keding atum do piklang nil tum amen bang pupon et un edalo same nang cherabdun tum do pik la so nang cherabdun pensi pini nil tum duar bogri press club pen dak ani sia pharma nil tum dak Daithor Ministry dum fiel along ki bipon along nelitum ki pachun thek ki pachun along ja misen pensin nelitum pachun pon la pen raratum nelitum along na chetong dun man peng do dak penanga tum do same alang litum men same neli pupon edat po setame alang litum along na cherab dun atum an pen same nitum ahin pen same ka choro pajirla se nelitum pini duar bog press club pen alam the bangkel ansington po kadam bini nang tum la duar bog press club pen la da ani sia pharman ke bi pon along nang tum second anong ke pon la so puthak nang hin pen thethini ningi pon tha than pachini tha pula ke Charlie pon la jat la heng muchot atum long ta Charlie don long po pase la Daithor field stadium field long ta la kitun Charlie don lo Nari dono second anong eki pono ke nari dono anali ning charong la bang ning charong lo the des ta me final kili don pa second anong e long don pa ning charong lo
nang ni tum tim men sana Dahiri Chingrung FC. Nyadun kita tang apa tamila son pathudun first prize second prize long dun bomba long le. Long dan bak. Kadang. Nilimen sentan sila. জিরান্দি নিতো মানে পিলো সবটা খেলা মিশন তা বেটার ডোমাতি পারফরমেন্স যে কুমাই টিম বেটার তা সবটা খেলা মিশন লো পিনি ফাইনাল খেলা আছে আমি বোথ টিম দা প্লে বোথ টিম আর প্লেইং ওয়েল বাট আনফরচুনেটলি উই আর বিন সো দ্যাটস ওয়াই সো থ্যাঙ্কস ফর nang ni tum la duar bogil press club tum phan ku kilo puje nang ni tum hin pe la so ani se farman ki bipon theka pa Nihin me pu yelang me la sonen la je kicheng me juran di la first time lang bo bida mo next time di ano se betar gi ban thei ba ano se di nitum duar bagri chota ali or kar bang no pan ano se la khela pe na hin me ano se anong pa thei gi ban si milimen ke long rian se Lali captain. rang sali FC win Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu